Karbi Anglong alongle company aphan longle kipi along kekhangdunji aphan opposition party hamphang kedo-an me kangni. Diphu Club asaihem along APHLC atum patirpi ponsi kedo-an opposition party lapen hamphang asong atum chingrumsi non Karbi Anglong alongle corporation, company, industry atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen longle kepekji aphan chesik chedanglo. Laso alongle mate Karbi arat alongle kacheraikomdunji aphan pura opposition party lapen hamphang asong atum kekhamkhedunji aphan lapen kachekroidundedetji aphan ning isi pen mei ingnisi cherai ponlo. Lapu penang an apor chingki chingvai padosi kechengsi aphong amei along kevangjilang arni isivet kedo pen corporation, company, industry atum aphan longle kepapi longledetji aphan kachesong padoji aphan cherai pon. Bangso aputhak Karbi Anglong arat aphan ning isi kedoji aphan pura pherangke angno APHLC mephu John Ingti Kathar pen danglok KATSSA, IPP, NPP, 24 plus organization, HTL, JCPP atum pen choningri padopon. News Desk Report, News Fast Karbi Anglong. Joint meeting opposition parties kedo-an lapen song atum, la non BJP atum, company atum aphan, tribal kalidet a-company, tribal kalidet a-corporate atum aphan Karbi Anglong lapen Dima Hasao alongle jor varet aputhak nelitum dak kachingvai. Kadokave kedo-an ta nelitum chekroi hurlo, la longle kejor corporates atum aphan lake nelitum chekroidunde. Lapen nelitum chesong vekji, un-etik chesong vekji pusi nelitum pini a-meeting along chekroilo. Pini a-meeting along nelitum APHLC atum dolo, lapen IPP dolo, NPP ta dolo, HTL ta dolo, JCCPA ta dolo, KATSA, KATSSA ta dolo, CPIML ta dolo, lapen KADWA, Karbi Anglong Democratic Women Association ta dolo, 24 plus organization ta dolo, lapen RYA organization ta pini do. Kadokave political parties lapen song pangrumpet, song kep political party lapen song atum an pini itum chetong. Lapen la aputhak Congress atum abang kopine Delhi along meeting dokok pulo, lasi alanglitum nelitum aphan sithi nanglodun. Alanglitum nangdun ingtunglo seta nangdun un-edetlo pusi birta nanglodun. Alanglitum aphan ta chorolo. Lapen pini kachesong alam ako kachingvai thuji aphan mo December 20 arni ladak thakthak dak Diphu Club baji 10 apor nelitum ako meeting dothuji, ako kachethan thuji aphan lapen pini nangkedun un-e atum anta nelitum chinilo, alanglitum ta pini akesung dokok pusi nangkedun un-eji, mo batai abang alanglitum ta nangdun-etpo pusi nelitum kroilo. Lapen Karbi Anglong ke longle thu ke nelitum cherai vekji, lapen la corporate atum aphan kepi an ke nelitum pa-cancel et tik ke nelitum ingtonte pusi pini perai lain alam. La CM kipu inchi isi alongle ta pipe pu he. Lasi aphrang pen ta pubomlo, alangli inchi abang hethupiklo ne pilo ne lapu anang lo. Non ke inchi kali, nelitum kachini lakh isi ra suri phokep achiri abigha ke pitanglo non ta. Lapen dak kedo council along ajakong kedo, lapen MLA, MP atum anta alanglitum corruption pen ajok, amek kelangno pen ajok, lapen akaheno, akaprek kaprek akaheno, terrorist akam keklem pen ajok alanglitum aphan law pen, ain pen alanglitum aphan kokkrei si do. Lasi alanglitum election remdet det tik ke alanglitum lake sohi kechipidun bom nangpo. La longle, Karbi alongle kedo-an akhei kaprek atum aphan, akhei kaprek mane tribal atum aphan kali, North India amonit atum aphan, jasemet Aryan pu atum aphan pi-et etik ke alanglitum sohi chipidun bom nangpo. Lasi alanglitum kemenei ke Ilitum a-suggestion lo, alanglitum election along cheperem bor-idet nangji. Anke alanglitum ning kangsam pen do thekji pupe te alanglitum Karbi Anglong kejor apot alanglitum aning ta oi nangkokji, lapen aning dono nangkokji, mo aso asu atum anta aning dono nangkokji, lapen alanglitum lapu aning kedono pensi dak pirthe pensi o nangji pusi netum matha lake. Ta nangtum la party pen hamphang asong chingrum pen nangtum nung pini chingrum lasi. Non chesong bom hunger strike to chesong je kachesong, chesong bom angpar Karbi Anglong Autonomous Council atum asi angpong chipin dek thang nangtum ta puike. Hala ke jerso alam he, jerso alam ason lo lake, PGR, VGR alongle pen lake eviction nangji pu alam. Hala ihui ke neli muhet ta pulo. Kechengsi netum memorandum kipi September 20, 2016 aningkan September 20. Halabangso memorandum along ta do lake netum halaso pensi pulo. Seta latum ke lake asap ta lake jonghele ilitum hadak chipithilot ra fasting seta lake alanglitum kroikrelo lake. Athema jongsi kekroi ponte Munna Chauhan aphan nangtum nep nangjile. Munna Chauhan aphan ningin kenep haihe. Munna Chauhan ke rickshaw pular bo. Rickshaw kedoi kasolai abang. Alangli CM aphan ta ington varet titi. Karbi atum aphan ta ington phrui titi. Seta alangli CM tang thangta nep haihe. Lake, halake bang akhei pinak apotlo ke de, Bihari pinak apotlo. Lasi non hala fasting kedo ta Bihari atum aphan eviction nangji pu alam abang lo mati. Lake BJP atum ke lake election remdet detik ke alanglitum ke, remdet anta hedi alanglitum ke lake eviction ke haihelo lake. La National Party atum ke klem kelo lake. Lasi haladak fasting dolo melo henone, seta fasting kedo apar ke la BJP atum aphan Karbi Anglong pen eviction et abangsi keklem nangji.